Kardom pining we arsik pen ni tum labang so tok suke hanan kok bangke ingdeng Bharat hamra crazy an lelo pini part labang song dengan lelo nasi pinong we tok so ni tum kitunan kok arsik pen tum kitunan kok labang so men kenang tunan kok bangke non border lama puthat labang so border lama puthat alam ke puthan ji ka dak pada patlan ji pinang we ni labang so tok so lo chang kondo itu masa jaga thar alangli inut IS retired alangli inut principal secretary lapen commissioner keman tang bangku in labang so arsik jik mate tong se ko di lang lifan pinang we chokpa kondo Kardom lasi ni lang lifan karji bangke non jirikim deng nap amreng constituency ahian sinon ta labang so alam nang klang lo Meghalaya pen Karbi Anglong, non Karbi Anglong sepunan kok bahasa me bangai cepajok dulu. Non Karbi Anglong pen Meghalaya sorsi tumhanan pace cok lo bangi komal pelotang tel itu masar sini po. Abang solam pun thagay pinang mesale, katanda nang. Koi po si council tum dojoy lo, koi po si Assam government atum dojoy lo, koi po si police tum lang dunding lo, abang solam pun thag sar pene pining le rarafan. Clardak message tapi nak kusini ni, orang ni kan apor pilo. Lasu abang muthade asorta lapen alok laprek pendani tumpan non hetsa ta birtan anglo lapen non het ahok lo ne pilo ne kaci ap tadu kuta arjulong lo ahok kali dia ta thek la bangke kaci awa bangke alam ke doi ko bangke lake chu ke damtang ingkani si baka prang Assam Chief Minister Himanto Biswa Sarma lapen Conrad Sangma Meghalaya Chief Minister lapen ilitum Chief Executive Member CEM Tuliram Romhang Akehai lapen Horen Singh B MP Akehai alang litum Rup Singh Teron MLA Akehai alang litum Lamdon che tok det lo give and take pula border along give and take nang ji pula che troy dun det lo give pula te la ke Karbi Anglong along le ahawat along le Meghalaya kan pinang ji lapen Jong si ko na ni chikroy ponde Meghalaya along leta Assam apan pinangji pula. Assam atum lakaninje iya theke alang litum apan Assamese atum apan ali ke dolo Assam Meghalaya along le Meghalaya along le Khanapara ajo Guwahati bethe Jorabad bethe Meghalaya along le Assamese atum Chirai longpo Chirai detji cuma atum along le hala ka Chirai long allar Karbi Anglong along le bangke cuma atum fan pidat nangji pula khasi atum fan pidat nangji pula ilitum CEM MLA Rup Singh Teron lapen ke MP Horen Singh B lapen ke Assam Chief Minister Himanto Biswa Sarma alang litum cekroy dun deadlo sohi cipi dun deadlo non cuma katum la kroy kre along pen ke athema cuma katum along le Assamese tumpan ki pidet ji po bangke ning dokde Khanapara bethe pidet ji puke lasi alang litum Meghalaya High Court long case ki pido seta la bangke Meghalaya atum upaya velo la bangke cekroy dun det lo pot non hala Meghalaya asor Karbi Anglong along le nang
nangka cerai ke dak Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam government pen police anta thangka pudun dedet lo pudun no dak lo cekroi tak dia tak pike lasi pudun dedet lo atumi dik anta khasiat dong bang lo hapun amethang adet si nang bang ka cekroi tak det ka amethang adet pulo bang lasi cewang lo jirikin deng beketa bang lo kilometer in koi pusi punang hilut no Karbi Anglong kilometer in koi ke pondet po si itung tuliram rong hang atu manta thang ka pudun hayedet lo alang litung pulis ta toy hayedet lo athema cekroi dun et lo la sinon Karbi Anglong Karbi atum manghunang ni lage cuma atum ka no pot le na cerai gali lage cuma atum pan henopik pura ilitum mathanang ni lage lake itum council atum si tuliram rong hang atum si ke kroidun tang lo lapen Himanto Biswa Sarma chief minister si ke kroidun tang lo la si alang litum pulis ta toy tedet lo setahala autonomous council ke alang nitum cikroidun lo pu kasi piklang hai he lasi haladak kopine niya hem ki kimdam kempi ni kimdam pulo amat cumang Meghalaya pen pulis dum ba amat nabi priat pulo anke ki pudam ji ke council dum ki pukang tung ke kapitin toy Karbi atum han kapitin toy ke la cuma atum henopi ka posinang priat lo council dung ke board ilo ka cerai kang tung emetang adet ka cerai kang tung board ilo tu liram rong hang atum ke serta cuma atum henopi ka posinang priat pusi kapit klang kang tung serta la ke kapacu bay la ke Karbi atum han ka pamang hucot lo jong si Karbi Anglong Autonomous Council MP MLA atum ta Karbi Anglong long li cerai ing tung ahok lo po sonte hala tum kimdam det pen kem kimdam det pen ke rai dia pan Assam police pe do thip nang ikan ada alang litum pe do dedet la ke la si hala khasiat tum pan pe joy ke pe na pe philong dia pan si police pa pe do dedet la da lai lo athema chikroi dun et lo ke la si non alam ke bang ke hala border ke do akar bi atu la pen border sa chelo Karbi ke do andum da chinginang po la ke cuma atum ka he nole khasiat tum ka he nole na ka chi right galilo lage la ke itum council atum MLA MP Himanto Biswa Sarma atum ki pidun tang along lelo lage hala give and take policy po along kasi kroidun ho ki pidun tang kasi kroidun tang lo la si bang ke pon lo lage laport lage cuma adom hange ning oi nang nelo non nelitung ka chini ke ilitung pu ana jer ki dingta Assam long dodun intung te latum itum hanang pacu beu itum pan ahok nan kang hon binom kali pu ilitung chini la pen pho bat lo sakorita long le den lo mastora kaman ta long le den lo piona kaman ta long le den lo forest constable akaman ta non 1600 pulone 1000 lone pilone ta non akam than thu et 1600 anda than thu et po non bongo sena bihari itu masih wan po dak kam pa claim ko Karbi itu mala son si itu phan nang lang un elo na abduk na ing hoy lo la pen ing hoy bom yela ako na ing hoy bom lo po itu po bat lo la porsi non ke la Meghalaya na ke cerai dun kang tung area anke ili puputa kang on elo ke bang itung CMEM MLA minister dun si bang cekroi dun elo chief minister dun si cekroi dun elo ke ante ili tung cekang ni boleh Assam police dan ji itu mana rap dun dia pan bang Assam police dan rap nang perap dun dia poken ante non upaya ve non ke abidia ve non ke ili tu Meghalaya lo ning samjin pen do dun turong si melu
hala ke pondia idea ha Itu sialam lo. itu sialam lo lagi hala dodun turong si men ati mahada ke cetana links da 60 dolar things ya da ke solai jilang ke de 60 dolar things ya da ke cari bom lang ke Ceso bilo lagi. ke so hada ka aku ke so pan ke vote ta papi pilong le pen election na papi tu long le da ba ke Long le lagi. trading license ta long le lo hada ka Long le patta kalau tu. Karbia tu ngel ke tribal pon lagi long dun lapo pada bang dun sita Lah. long le pata ta long dun Lapan song tek bang itu hala rong mensek. rong men sek pula man Nampo. and sek pula ma Nampo, long po aku Hala itu makar yang selu bete. Karbia silo Kato enak bang MLA atau pinita itu bang long bom lo. long dun bom lo ba Pelang bom lo. sakuri ta long dun to waran ta rong bete ta to war ta bang alcatraz thok har long thok thip pakka kan de ba sapa che sajir ek se pape dolong e Karbia tom pan Jadi ngali pala solam na julang sa. Ini border alama kutha ke na an hangjo. Fisi non Lamding Road along Karbia tu masih conviction on geklem tu. Ha border alama bang ke pating ni ko pito ka matalo ne hai. Hala pula an arara kisung. La an arara non ke pasung apor hosinon dag Lamding Road 11 kilo forest along le illegal pen ke do forest ki pre amendment pini election ho gaya. kalang lo Ke kuma phano ke election ke Karbia fan. Inglong oso fan. Sita Karbia Anglong non hala Nogam border de district la border hai. Nogam no ise lo socheng henta. Par se tari tum mai no tum han ratunan pachinu no mati. Assam Chief Minister non longle nang kichi nang ke pet dalam bangke Karbia Anglong ora tuman topan sam bridge dibjat. mata ke ham haras asor tu man ta thanda chu pudun de Ini ada yang dalam tista velo non pu Meghalaya pen Karbia Anglong ora si kecar bo ye fan lok si alam hansi ma bis important dimati. kalang Sita itum le kecok ti komasi klaim mata itum mata alam ni kesa. Malang dano mata. kalang lo non het neli pulo he di Ni Meghalaya arlo si dodun koksi ke melo ku ke la ke abidi ka besi ke ninge chot alam lo kalang. Deta non anta itu ke itu ma MP MLA la pen CM atom ban choning ri non ta Assam Chief Minister ban ta choning ri alang litum la give and take policy bang che cancel de tangi Ci withdraw na po. la pen 1951 aru a border ateng si litum chelong nangi usi ni litum APHLC pen ke ning ke ha la tu ke Rat pernah pacinin lo. rat pandala si pachinilo ako rat atum andala si ning ke ha la pen ilitum autonomous state bang long weg ni Sita non kita alam nang litu rong le lo autonomous state kilong ya lam bang ke non autonomous state long yi pulo tante article 244A ateng pen la pen 6 schedule amdeng pi ingkoy ateng pen silong yi pugadi Kalang. amdeng pi ingkoy pulo den la ke tribal area pulo tribal atu madet pulo la ke la so teng men si autonomous state long ji sita Arni siher Therepo ingkoira throp arni Khanapara Guwahati along Jonojati Dharma Suraksha Monch ku meeting dolo hada Karbia tum handa pon ulo Kalang. di masa lapen akapre tribe atum handa pon ulo hada lam paningel lapen paper no Assam Tribune long a report ke klang ateng ke halada ka demand ke piloma elitum ka demand elitum amuni tu hada ka demand ke article 242 abang ke Pavededra article 342 abang ke article 342 abang Pavededra article 341 Si. lasi pedonanji pu Article 341 along ke lake scheduled tribe alam tokti lake scheduled caste dum tu malam si ketok dum ko son si pa plan na ima ko alam da ketok an ke itum yang si Assam dodun bom lo te bangke
akam picun lo, ka picun dia kan sih claim lo, itu dak schedule tribe avidet ko. Schedule tribe avidet ko schedule caste dum sido chat ko. Dum sido chat ko te autonomous state ke long le lo lage. Di la posin lata matharang thule lu te Meghalaya lo ke dum bangga avidet ji hada ke. Schedule tribe schedule long bom je lang hada apa ke. Ay Meghalaya lo le do thulong lo te ilitum autonomous state ke chohan tuta aku ajak kong do thui lang hada apa ke. Asam or lo bangga velu. Athema ilitum karbi tum apan anta dum si pincong lap nang itu si pudang der lo ke. Schedule caste mungkin dum lo ke. Dum lo. Laki akhe velu laki. Dum bulo te Constitution angding pi pharo ke thomra plikebra isi ateng ke la ke asreni a class si do chok pulo muni akhe abe pulo A class lo tang te a class akang tui kang dei la si do chok de class pli number 1 bange bamun lo number 2 bange khatriyo pulo number 3 bange boisho pulo number 4 bange la ke shudra pulo la ke kang dei nei anje don tribe avide kang dei nei polong bangke lake ang article 341 along sidu anje 342 bangke lake akhe alam sida toklo akhe alama bangke pavide nei putang der lagu banti di anje ang deng abang si pedu chot nei pulo banti di akhe avide ni akas abang dum busi cekrong dun et nei pulo banti di dum bu cekrong dun et te akhe avelu ke karbi pu avelu gente karbi pu avelu Dimasa puta velu, kosari puta velu, kuki puta velu, rengma puta velu. Anpar ke sidur kas pada lo lagi asreni a kelas contohnya lo muni tak kaya velu pulutan ke ang autonomous state ke muni tak kaya pan halake, muni tak kaya ke raya pan si autonomous state ke bedo. Ante muni tak kaya jong si avelu pulutan ke raya kam tak bedo pukadi. Angela si autonomous state ke hangji abidida velu abar saida velu anje ane non ke theglong ke ilile ning dok tu thede seta Meghalaya lo ilile ning dodun ingtung tu thede seta hala dak do koklo te itum akhe bang isepe dolong ila akhe bang isepe dolong ila pe autonomous state bang chuhang long ila ada bang asar dola Atuar dola kada asam long itu kelong ibu bangin orang ali atuar kelong le atuar do sita atuar papa vedet punon ke halo tiga kelong le mati vedet lo dar bang itu hala ke itu atuar apa setelah sotuar bangin orang ya vedet lo pangram tip lo masih kijut sialan le pan cihek penangkap diri bangke non labang so alam putha karbiang long lapen Meghalaya bong pacar mo bangke mena kalpe bangke bongo sena kusni le bangke bongo sena lagi lapen li tuman kaciri tunai bangke non hala Meghalaya lo gitu a border ri non gitu itu karbiang lo border gitu karbi itu han hai lake Assam police pen bongo sena tum chelang si mola tum hala pine pera tuman ki ab dia tuwala tum klangi ma la si la mahlo no kaciri tunai ki ningwe non itu kan niye kaltum karbi itu border ke do am chere nang po ningwe da abgi mene penata abgi mene ke abgi ke chomma no le abgi kali lage Assam police atu la pen ke bongo sena la pen RSS atu si abgi lage ke che atu lata karbi la pen inglo so RSS atu ma kali lage ke che tu RSS BJP atu si abji ada angin kapacit krong ike cuma itu sih aku si puji lah puji ate mahala cuma itu ngomong ta RSS do jai kama di kacini ni itu do poisa pilot ke akang tung do mati di bakar biar tu mana poisa pi man pape abarata bi ceklo mati hala puta bongo sena doge cuma itu benar tuh bongo sena doge ente hala puta plane tuh lo ente silome bongo sena si plane tuh lo ente la sila bangge la bang sola mang etum kacere Mexican nangi la penli tum ciri relo plotang de ili tum akhe pani tum akisum theta la si chu mukro da hedi mukro long ke aputa bang ner capitilo inur ke karbilo inur ke karbi body kala bidasin pangchu ko body kala ante ke update pen kiti
arpum var ruyenta Assam tu mana? Assam police tum dam rawan bede to gente. Ham negara sih. Meghalaya sorpan si ceponon pu ko be. Ante kopi ko se ke ceponon pu. Ka ceponon pa ke halamang so mukro adin ke la give and take a polisia teng pen ke. Apa sih itu dulu? Meghalaya atum pan piet lo halamang so Apa sih itu dulu? Kalang lo Meghalaya pan piet lo. Cuma no man piet lo halamang so long li. La puyo. La si police tum Assam police tum dam de. Laki. La penhala ni tum ka chinia teng ke ab Assam police tum siga abodi. Meghalaya sor ke police abe pugala sor ni. Ante lage ke abta la bidasin thangcho banda Meghalaya geli Assam police tum siga ab ke ante la. Bang ka chinia tum ke son si li tum manang khan lo ke ante. Labang so ki ap ku kalima kala mga sa jong sialang tum jong si ki ap kali bukan cewanat pu. Kalang te. Alang tum ap nutan hala boleh data mu tes de tum. O kalang ne. Bang examine ji ke inquiry ji ke. Kau de pola so si tum kewan be. Kaya ka inquiry ho ko mat ahili pen ke apma. Ko klaim. Kang daji mati. Ange Meghalaya police ke aposon te Meghalaya tum si ke apu ki pukang tung ya phan hala ki kia puta wan den ji mati. Assam police tu. Seta wan bede to ke. La puyo alam mangi. Sila pula puta RSS tho bongosena do. Bongosena si claim dulu lah. Bongosena tu mang kingwai etna sia planning masih lahai amang. Alam mangi Assam police, BJP, Bongosena, RSS. Latu ke celangking ni kam claim. Masih penting pun ang nelo sir. Apor dolo megjang ni na ratum rino westa itum laan apor ke dope itum rar han ke pachini pon thek parali panda chorolo. Lasi pining we bangke atokano tum tame nongwe ajopen kachere dum na kenang solo no na po athe ilitum la soki sumalo nangachi job duni ke khasiat tum nangachi job bunji kali englo asutum nangachi job ke labang soki sumalo nangachi job dunji nang pas sumnji ke Bongo Sena RSS lapen BJP long ke do ke che so tum sil haya sai lang no nang telunji la sila bang so pen ke lang hem hiarat jiri kindeng umla fer lapen hala khermi la Meghalaya border ke do kar bi tum non cherok tok pen ke do ke thangi pasi ni tum la bang so tok so pen pasi ni ponlo la si ki sa kopi maga poye la bang solam nang le pele pajudana Non last ki pukang tum ke labang so give and take a long pen non ki tu je that seta le ke long nei ke da ke che tu Bongosena Assamese satu RSS satu da Khanapara area an Khanapara ahawat an cuma tu along dia bangke la ke che tu ki pon at long lok po pen kana hok dun ke karbia tum na hok nai po itu malong li an ke Meghalaya pon et po lahel bang to chilong et po bangke la po yo la sita la solam ke hok kuna Meghalaya sor la ke claim ji po ni ngang he lage la si bangke se claim ilu kan te kala si choro lo sa khasi to man la so por ke claim ji po ni ngang he la choro sa ngai lana por spidum thai por pinong we rara fan isia misses ki pithai por ali fan choro lo suri kadam nirihin ke tame apazil ponlo la si pinong we tok so mate la pen men labang so tok so ki biko kalama kutha pinong we na si tong thai por choro lo la si pinong we ke lana tu debi check na kardo